Kuwi Gusti Allah iku jahat ora karo menungso. Sing buas ki pejabat-pejabat tinggi di Jakarta itu. Membedakan mana yang kehendak kita sendiri dan mana kehendak Maha Kuasa. Gue seneng duit pancen edan apa. Ning ojo rumang sama aku iso kalah karo duit. Dengan ilmu saya yang masih rendah, masih begitu sedikit, bagaimana saya bisa menemukan ketenangan gitu? Goblok munun, saya sering digitukan, Cak. Sapa sing gawe bumi? Gusti Allah. Sing gawe menungso? Gusti. Lah sak karep-karepe dhek sing gawe sing duwe yo. Sejatine manusia niku pripun? Kowe iki ning kene iki goleki Gusti Allah ilaihi rajiun, ning aja lali uripmu ning donya. Bagaimana cara kita bisa mengetahui di mana letak jati diri kita? Begitu Anda merasa bodoh banget bisa rumangsa ya, ora rumangsa bisa, Anda justru akan menemukan cakrawala kawruh yang luar biasa. Selain agama Islam, apakah bisa masuk surganya Allah? Carane ngerubah Indonesia menjadi khilafah ki apa kudu Indonesia dadi negara khilafah? Apa yang harus kita cari sebenarnya? Ojo terlalu pusing karo Jakarta, kemeng gone asu kerah. Saya belum diwisuda, gagal wisuda ini karena saya sudah kedahuluan sama wisudanya KUA serta saya menunggu wisuda kedua anak saya. Dan pertanyaan di malam kali ini saya mau tanya tentang adanya politik yang berkolaborasi sama agama, karena agama buat saya adalah ageman atau ageman begitu ya. Bagaimana pandangan Cak Nur tentang agama dan kolaborasi politik dengan agama yang saat ini sedang memanas di kaum awam seperti kita, begitu Pak Cak Nur? Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endi sing dodol sandal mau? Kene kaya kowe delok iki, kaya ngono ya anak wis meh loro kuwi. Kowe aja kalah ya. Kowe ketake kaya ngono wisuda sekolahe wis ditunda mergo wis kadung wisuda. Kowe kepeksa apa piye kowe? Wis kadung apa piye ora ya? Oke. Saya senang sekali. Saya ngerti maksudmu, nanti kita pelajari bersama-sama dengan bahasa yang sesederhana mungkin ya. Ning ojo nganti keliru ndelok lho ya. Ojo, karena seluruh yang Anda omongkan tadi itu sebenarnya mencerminkan bahwa kita itu terlalu dikuasai oleh cara berpikir orang barat. Kita harus mulai mandiri ya. Termasuk gue ngomong kami orang awam, maksudnya piye awam kuwi? Ora setiap orang ki mandiri. Kue disebut awam kuwi kan nuruske zaman biyen ana kasta, kue iki sudra. Ya, nek beliau-beliau ini kesatria, nek dhuwure meneh Brahma lak ngono, terus kue disuruh dibikin merasa sudra. Enggak, kita semua sama. Dalam Islam kita semua sama tergantung takwa dan penghayatannya masing-masing. Jadi orang wong awam, setiap orang punya keistimewaannya sendiri-sendiri. Ngono ya. Mulane aku ora tau gelem dadi ahli, aku biasa kaya kowe, kancamu meng ngono tok, gitu ya. Gitu ya, Dik ya. Namanya tadi sudah belum ya namanya. Nama saya Hadi Pranoto, Pak. Hadi Pranoto, ya. Sip. Oke, yang kedua, sekarang yang kiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fahmi Novianto, Cak. Gini Cak, tadi kan Cak Non sempat bilang kalau Anda bisa menjadi DPR kah, Presiden kah, dengan ilmu Cak Non yang begitu tinggi dan kecintaan masyarakat Indonesia terhadap Cak Non. Kenapa Cak Non enggak jadi itu aja gitu Cak, jadi Presiden atau DPR? Bukankah negara kita juga membutuhkan sosok yang begitu ikhlas, begitu bisa membuat semuanya tersenyum? Terus satu lagi Cak, boleh? Satu lagi. Satu aja. Wis ra apa ya. Gini Cak. Ya bareng ngalem aku soalnya. Ya rapat. Ya. Saya sendiri masih bingung sama hidup saya gitu Cak. Saya masih bingung. Saya bingung mencari ketenangan dalam hidup gitu Cak. Ada yang bilang ketika kamu menemukan Tuhan, kamu menemukan ketenangan. Terus dengan ilmu saya yang masih rendah, masih begitu sedikit, bagaimana saya bisa menemukan ketenangan gitu Cak. Sekian, terima kasih. Oke, sip. Dicatat ya Mas Islami ya. Oke, berikutnya yang kanan lagi. Sudah 2 orang ya. Oke, yang ketiga sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, perkenalkan nama saya Ahmad Ainun Najib.
bin Suroso, beda binnya. Bin Suroso, bin Satir, bin Tawan. Oke, yang saya mau tanyakan gini Cak. Sekarang ini banyak bermunculan orang-orang yang pinter, sok pinter dan pura-pura pinter nih. Nah, dan saya itu sering ketika jagongan tuh, saya kan biasanya dipanggil Ainun. Goblok munun, saya sering digitukan Cak. Nah terus saya mau tanya Cak, bodohnya orang pinter sama pinternya orang bodoh itu yang gimana Cak? Terima kasih. Ya Nun, silat Nun ya. Oke, yang keempat sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sobakul Khair dari Jepara. Sebelumnya saya mengucapkan terima kasih kepada Mas Nusron atas perjuangannya udah berhasil membujuk Mbah Nun bisa sampai rawuh di Jepara ini, suatu anugerah bagi kita semua. Yang saya tanyakan simpel karena saya sudah mengikuti Mbah Nun udah lama. Saya tertarik dengan sosok bernama Umbu Landu Paranggi. Cak Nun sering menceritakan tapi enggak terlalu jelas gitu karena sedikit-sedikit. Nah saya mencari sumber-sumber yang lain susah. Nah Mbah Nun rawuh di waktu cukup. Mumpung Mbah Nun rawuh di sini, saya pengen Mbah Nun cerita sedikit tentang beliau supaya kita bisa belajar dari ketawaduan beliau. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, yang keempat mengenai Umbu ya. Memang dia satu-satunya orang yang saya sebut sebagai guru saya. Sekarang beliau berumur hampir 80 di Denpasar, Bali. Nanti saya cerita intinya saja kan akan menyangkut semua Anda gitu ya. Oke, yang kelima terakhir untuk sesi pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asal saya Bengkulu Tanun manggon ten Jeporo Kalipucang Kulon Welahan. Singkat saja saya mau bertanya, kan sering kita itu berpikiran nafsu dan bagaimana cara membedakan mana yang kehendak kita sendiri dan mana kehendak Maha Kuasa. Itu aja Janun, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangat bagus, dan itu sebenarnya adalah tantangan setiap orang. Karena hidup itu adalah, yang terbaik adalah kalau Anda melakukan persis seperti yang dikehendaki oleh Allah. Rumusnya kan innama amruhu idza arada syai'an, hasilnya kun fayakun. Tapi jangan berharap bahwa Anda sudah lulus dan Anda pernah lulus, tidak akan pernah lulus. Kita terus menerus mencari, gitu ya. Tapi nanti kita coba lihat kiri kanan. Ini yang kelima, kalau melihat rutenya kelihatannya enggak apa-apa kok sampai 10 ya, wong nyenengke kabeh kan ya. Aku juga minta tolong identitasnya tidak hanya nama dan asal-usul tapi juga usianya. Karena saya sangat punya kesengajaan, aku kepingin ngancani bocah-bocah sing Gusti Allah menyebut di surat Al-Maidah ayat 54. Dan itu saya merasa itu anak-anak muda di Indonesia saya temui di mana-mana, mereka adalah kaumun akhor. Mereka adalah kaum yang baru, kaum yang berbeda, yang memang diciptakan oleh Allah, yang Allah memang menciptakan Anda, dan Anda juga mencintai Allah, dan Anda dipersiapkan oleh Allah untuk membangun Indonesia menjadi sesuatu yang baru, yang lebih baik dari yang sekarang. Amin ya rabbal alamin. Oke, yang ke-6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Faiz, pendatang dari Salatiga, umur 30 tahun. Yang saya tanyakan ke Cak Nun, apakah kami, saya dan istri itu berdosa jika ngrenengi tonggo, jika punya niatan jelek kepada tetangga, karena tetangga selama ini itu merugikan kami itu. Terima kasih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya, ya, itu di surat Al-Hujurat sangat jelas, Mas. La yaghtab ba'duhum ba'dha, tapi kan semua ada batas-batasnya. Tapi pokoknya kuncinya kalau soal begitu, teman untuk semua anak-anak ya. Untuk urusan-urusan bebrayan, pergaulan ya, ngerasani, memfitnah, hoax segala macam itu di surat Al-Hujurat semua ada ya, juz 26 ya. Oke, gitu. Nanti kita pelajari bersama. Ketujuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alif, usia saya 20 tahun. Saya mau bertanya, sebenarnya Allah menciptakan manusia sebagai khalifah di bumi ini, untuk mengelola bumi ini. Satu hal yang ingin saya tanyakan, apa yang harus kita cari sebenarnya dengan kita hidup di dunia ini? Terima kasih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai khalifah Allah kita mencari apa? Gitu ya Mas ya. Oke. Yang ke-8. Berarti 3 lagi. Silakan Mas. Tambah ya. Ya oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Cahyo, Mbah. Kula badhe tangket. Kula niki kan Asalnya dari mana, umurnya berapa? asal dari Sengkang Jepara dhewe, Mbak. Jepara, umur 17. 17. Tepuk tangan, ya. Kula badhe tangket, Mbah. Niki kan kula asli Jepara. Nah, asli Jepara niki kan terkenal kota ukir sih, Mbah. Tapi ning RT kula niki cah cilik-cilike iku mboten enten ngukir, Mbah. Mboten enten ngukir, mboten enten sing nglanjutake, Mbah. Terus rata-rata wong semindi kula malah do ning kerja ning garmen, kerja ning ndi ngono. Terus biasanya niku apa? Canom-noman niku ya intine ya pengen dadi karyawan bank, terus pengen dadi PNS niku mboten napa-napa Mbah nek Jepara kehilangan kota ukire, Mbah. Matur suwun. Ya, nanti kita potret bersama, kita nilai bersama, terus kita temukan harapan dan jawaban untuk masa depan ya. Ning ojo cemas, zaman itu ada gelombangnya. Ada timbul tenggelamnya, ono sing kelelep, ono sing muncul meneh, ono sing kudanan, ono sing di tengah panas njur koyone mati, engko begitu udan jebul-jukul meneh ya iso, gitu ya. Jadi kowe aja cemas, pokoknya yang penting kowe duwe konsentrasi dhewe, penggawean dhewe sing apik, ngono ya. Yang ke-9. Namine kula Muhammad Nasrullah, asal Pucak Wangi, Pati. Badhe derek tanglet, Mbah. Sejatine manungsa niku pripun? Napa sing ketok mawon napa pripun ngoten lho? Maksudnya sing ora ketok ki Ngoten luas. Pripun kan nate niku pas ulang tahunnya Gusmus kan ngoten niku lho. Gusmus niku ora ikut tok. Ngoten. Oh ya, saya bilang bahwa Anda kenal Gusmus itu hanya sejauh yang Anda kenal, tapi Anda belum kenal Gusmus yang lebih sejati dan lebih besar dari Gusmus. Itu yang aku tak jawab ya, Oke, matur nuwun. Matur suwun, Mbah. Aku iki karo kowe iki janjane aku ora yakin nek kowe iki kowe kok. Jan aku ora ya. Sing kowe tenan iki ketok ora ketok gitu. Oke, sip. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk malam ini yang saya rasakan sangat luar biasa karena saya bisa bertatap muka dengan Mbah Nun. Yang saya tanyakan simpel, Mbah. Nama saya Bakti Adam Sowan Kidul Kedung Jepara. Umur 32 tahun. Saya ingin bertanya, kebetulan teman profesi saya beragama Hindu. Dan beliau sering menanyakan, nantinya kita setelah mati, selain agama Muslim, agama Islam, apakah bisa masuk surganya Allah? Gitu aja, Mbak. Terima kasih. Sangat bagus. Ini antara qot'i dengan doni. Qot'i itu sesuatu yang pasti, ya. Tapi pasti bagi siapa itu menjadi tidak pasti. Nomor 2, doni itu prasangka. Jadi kira-kira melbu apa ora melbu. Nanti kita coba lihat bersama. Masalahnya bukan itu dijawab secara tepat apa tidak, tapi cara kita meletakkan diri pada urusan seperti itu. Ojo kemajon,
ojo kemunduran, ojo kengiwan, ojo kenengenen. Kita harus punya akurasi yang tepat di dalam melihat segala masalah. Oke, berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nasihun Naji, nama panggilan saya Ateng. Ya, Ateng. Bingung Cak, saya teman-teman kadang manggilnya Goteng juga, Narji, kadang juga Mas Abrang. Gini Cak, saya dari Blora. Umur saya 20 tahun. Sebelumnya apakah saya boleh mengajukan 3 pertanyaan Cak, tapi menyangkut. Yang pertama, apakah yang dimaksud dengan jati diri itu, lalu bagaimana cara kita bisa mengetahui di mana letak jati diri kita dan bagaimana cara mengaturnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tak kandani kowe sih umur 20 tahun sih lugu. Kowe merasa punya 3 pertanyaan tapi terkait satu sama lain, terus kowe ngomongke dengan terang-terangan bahwa saya boleh ndak tanya 3. Aku nek belajar berpolitik, belajar di diplomasi ini. Pokoknya ngomong orang tidak tahu 1 apa 3. Ngono lho, ya ra? Ngono carane. Kowe nek ngerayu cah wedok kondo terus terang ora diterima kowe. Sering ditolak ya. Iya, ayo semesti wae yo. Ngono ya. Oke. Ada sesuatu yang kita harus terang-terangan, ada sesuatu yang kita boleh tidak terang-terangan, tapi pedomannya adalah kemaslahatan bersama. Ngono ya? Ngono sip ya, ngono Teng ya. Oke, sip. Matur suwun. Masih ada lagi? Pun cekal, Cak. Oke, enggak apa-apa tambah 1 cepet kami Mas ya. Oke, monggo langsung berdiri. Assalamualaikum, nama saya Ahli Samad Musadat dari Demak, usia 22 tahun. Saya emang masih mamang Mbah sama tentang keyakinan, khususnya sifat jaise Gusti Allah. Gusti Allah ndek sifat jais wewenang ya apik utawa elek menungso. Terus Gusti Allah gawe dalane peperangan kaya nang Palestina Mbah. Kuwi Berdiri Mas ya. Oke. Kuwi Gusti Allah iku jahat ora karo menungso. Kan Gusti Allah wae wenang lakoni apa wae. Kenapa kok enggak Gusti Allah enggak gawe keapian wae, damai-damai wae nang donya, kok ana laren perang barang. Ngoten, Mbah. Bagus. Nanti saya bikin forum, Anda jadi semacam penguji, terus Allah saya hadirkan Anda uji ya. Dan dijawab langsung gitu. Tapi saya senang anak muda punya pikiran seperti itu. Percayalah bahwa itu caramu untuk menemukan logika yang lebih tepat terhadap Allah dan keyakinan dan cinta yang lebih tepat kepada Allah. Ojo khawatir, sak umurmu aku yang ngono kuwi. Aku ya keneh-keneh ngono kuwi ya. Saya dulu agak lebih parah bahkan. Gitu ya, tapi enggak apa-apa, ora apa-apa. Dan ojo nesu Bapak, ojo nesu sik, dikancani wae, ditut wae gitu ya. Insyaallah nanti Allah akan memberikan hidayah ya. Dan itu juga tidak dosa kok tanya seperti itu kan, mergo kowe lagi ngukur, kowe iki semut lagi ngukur segoro kan gitu kan. Nah, ya ora apa-apa nglangi kono modaro dhewe ya ta. Ya oke, tepuk tangan untuk semua anak-anak kita, tetap di sini, Kita harus punya variasi ya. Jadi kowe kudu duwe manajemen internal, eksternal. Kabeh kudu kok pakani secara seimbang. Fisikmu kudu kok sehatke, pikiranmu kudu kok sehatke, hatimu kudu kesehatke, rasa keindahan dalam dirimu juga harus kita sehatkan. Jadi mulane Kiai Kanjeng gawe acara iki kaya ngene iki supaya menciptakan atmosfer yang menyeimbangkan orang satu sama lain. Mulane iso tahan suwe mergo kowe seimbang. Jadi iki ya dipenuhi, tapi semua pada batas-batas. Dangdutan ya ora apa-apa, campur sari ora apa-apa, toh ngerti dhewe toh, joget ya ora apa-apa, tapi semua harus mengabdi kepada yang abadi. Nek ning Jepara iki Tombo Ati iki kalimatnya persis piye? Sebab ana bedane Jawa Timur, Jawa Tengah. Nek Jawa Timur Tombo Ati iku 5 perkarane. Di sini 5 ing warnane coba dicatat Mas Islami. 5 ing warnane gitu ya. Terus
Nek Jawa Timur langsung maca Quran angen-angen sak maknane. Nek ning kene kaping pisan maca Quran sak maknane. Oke, Jawa Tengah. Terus kaping pindho salat wengi lakonono, kaping telu wong kang soleh kumpulono padha, kaping papat iki beda meneh. Nek Jawa Timur kaping papat kudu weteng ingkang luwe. Gitu ini kan wetengira ingkang luwe ya. Wetengira ingkang luwe. Oke, kaping papat wetengira ingkang luwe, kaping 5 zikir wengi ingkang suwe. Nah, yang terakhir ini beda juga. Salah sawijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah nyebadani. Ada yang nyembadani, ada yang ngijabahi. Di sini ngijabahi apa nyembadani? Nyembadani berarti padha karo Jawa Timur, nyembadani. Nah, ana sing Gusti Pangeran, ana sing Gusti Allah. Insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi. Ana sing Gusti Allah, ana sing Gusti Pangeran. Mriki Gusti Allah nggih. Oke. Padha wae kuwi jane, padha luluse, padha mlebu swargane. Itu termasuk sing kanca Hindu mau tak dongake mlebu swarga mengono tok, Mas. Ya. Karena urusannya Kanjeng Nabi biyen orang ngongkon kowe dadi wong Islam kok. Karena la ikraha fitin, tidak ada paksaan dalam agama. Yang harus adalah kelakuanmu kudu apik, akhlakmu kudu apik. Li utamima makarimal akhlak. Saiki coba mikir, sing cah-cah nom coba mulai studi sedikit. Apa rumangsamu Islam sing kok kenal saiki iki kuwi padha karo Islame sing ditepungke Kanjeng Nabi mbiyen. Gek-gek wis hoak. Gek-gek wis menggok-menggok, wis dipotong-potong, wis dimanipulasi sak piturute. Nah, seberapa besar manipulasinya sak piturute? Itu ya. Dan pedoman kita Rasulullah ya. Sebab kitab sebagus apapun juga bisa merupakan manipulasi, ya. Jadi kowe aja terlalu ngandalke kitab-kitab karena kitab itu bisa memperjelas, bisa memperkeruh kan begitu, sama aja posisinya. Bahkan sejak Abu Bakar As-Siddiq itu sudah mulai ada pembelokan, pembiasan dan seterusnya karena Abu Sofyan mulai terlibat di dalam politik kekuatan Islam dan kemudian banyak sekali hoak-hoak dan misalnya ini wis. Kanjeng Nabi bar subuh takon ibu-ibu kae sing biasanya nyapu kok saiki ra ono. Ya. Oh sampun sedo, loh kok ora kondo aku ning di kuburane. Terus Kanjeng Nabi diterke nang kuburane terus Kanjeng Nabi salat jenazah di situ. Apa kesimpulannya? Kan bisa macam-macam. Ada yang berkesimpulan satu, Rasulullah itu perhatiannya luar biasa kepada wong cilik satu, ya toh? Ana meneh sing nyimpulke siji. Oh jebul entuk ya nyembayangi ning kuburan. Gitu. Jadi ada yang mengambil hukumnya, ada yang mengambil kelembutan sosialnya, ada yang mengambil macam-macam. Nah, ketika Islam datang ke kita sekarang ini dikenalke oleh ustadz, guru, sak piturute, ulama, kiai dan seterusnya, kuwi Islam sing endi? Islam sing kelembutan Rasulullah ataukah Islam yang dibiaskan hanya menjadi hukum? Dan seterusnya. Tak jaluk cah-cah nom mulai peka terhadap itu ya. Ini ngerasa bantah, rasa njur kerengan karo kiai-kiai lho ya. Ojo njur, wah ora iso Pak ya rasa ngono kuwi ya. Aku iki meneng lho ket biyen lho. Kabeh iki tak ladeni dan upama tak bantah aku meneng urung karuan tak bantah. Dan saya juga tidak puas untuk membantah siapapun. Saya tidak bisa melakukan hal jangankan sesama Islam. Karo wong Kristen aku ora iso nglakoni ngono kuwi. Saya tidak bisa seperti Zakir Naik. Saya tidak bisa seperti Ahmad Didat nduduk-nduduke bendera Islam. Ora iso aku. Ora. Jadi aku pokoknya Islam itu harus tampil pada perilaku saya dan kelembutan sosial saya. Tidak pada pembuktian literer bahwa Islam lebih benar timbangan liyane. Ngerti ra? Ngerti ya, Dik ya? Nah, jadi jadikanlah hadirmu ke masyarakat itu adalah ekspresi dari Islam. Bukan Islamnya yang kamu tonjolkan tapi ekspresi akhlakmu gitu ya. Oke, sekarang kita tombati dulu bareng-bareng ya. Baru kita jawab satu persatu ngono ya, Le ya.
Aku seneng banget iki sinau barengi top malam hari ini insyaallah. Mudah-mudahan Jepara suatu hari akan merupakan salah satu ukiran terindah di muka bumi. Amin ya rabbal alamin. Ojo kuwatir engko bali meneh kuwi, engko bali meneh. Kuwi ana sikluse, kuwi kabeh ana sikluse. Ada masanya, ada dauriyahnya namanya ki ya. Aku njaluk gini Bapak-bapak, mas-mas, anak-anak UKB aku kira kawin karo Mbak Novia. Mbak Novia itu kan blasteran. Bapaknya Jawa, Banjarnegara, ibune Padang, Minang. Jadi aku iki wong semendo istilahnya. Nah saya Tombuat itu kan sudah diterjemahkan bahasa Turki ada, bahasa Aceh ada, bahasa Melayu ada, bahasa Indonesia ada, bahasa Minang ada, bahasa Madura ada. Bahkan saya sedang ingin sekali menerjemahkan ke bahasa Tagalog Filipin. Karena saya sangat dekat dengan orang-orang Tagalog, sing rupane ya padha karo kowe karo aku ngene iki. Karena saya lama di Filipina itu mereka tidak ada yang percaya bahwa saya orang Indonesia, dipikirnya saya orang Filipina. Jadi kowe urung lahir biyen aku wis ngumbara tekan Sorsogon, tekan Legazpi, tekan Marifel, semacam-macam lah. Yang saya juga tidak omong-omongkan ke siapa-siapa. Saya ikut menjatuhkan Marcos, saya ikut menaikkan Korea Aquino sak piturutening jasa-jasa aku iki nek iso rasa diketahui wong ben ganjaran saka Gusti Allah ki wutuh ngono. Ben menungso ngarane aku elek ra masalah. Saya elek di mata manusia, saya aku lega modar sak karepnya ya ngono kuwi aku gitu ya. Mulane aku ora kepingin dan ora balapan, ora royokan, opo wae ora royokan. Mohon izin jawabnya pasti tidak boleh berkepanjangan dan terlalu mendalam. Pokoknya sing penting ilmu ki lawange ya. Nek lawange wis dibuka kowe gare mlebu ngono ya. Gitu ya. Ora njur kowe kudu menguasai semuanya ora. Sing penting lawange cetha. Wine cetha, wite engko dadi ngono ya. Oke, monggo Mas Islami. Pertanyaan pertama, kolaborasi politik dan agama sekarang. Iki pertanyaan dari cara berpikir barat. Saiki kowe nang Yojo, mungkin di sini juga. Di Jogja itu ngerti alun-alun ya. Kidule alun-alun apa? Keraton. Kulone kok kantor pos. Kulone alun-alun masjid. Lore Malioboro ana apa ning kono? Pokoknya Malioboro ki termasuk pasar tapi nggone wong dodolan. Jadi ana urusan kekuasaan politik di kidul, ning kulon ana bimbingan agama masjid, terus ana pasar. Terus ning wetan ki ana Wirogunan, tempat orang di penjara. Ya. Jadi urip ki mung papat kuwi. Kekuasaan politik, pasar, KPK dan suka miskin. Ya lah. Nah, saiki aku takon, sing takon mau sapa? Kowe ya, ya. Kuwi sing kok nomor siji, yang nomor satu dalam hidupmu, dalam pikiranmu, kuwi keratone apa masjide apa pasare? Keratonnya. Keratonnya Mbak Nun. Ya. Keratonnya, oke. Jadi masjidnya manut keraton. Loh, aku lak wis kondo. Semua berkesinambungan. Keraton, masjid, pasar, kuwi sing utama apa? Gue mau kondo keraton, berarti masjidnya pasarnya manut keraton. Iki masalah Dek, masalah skala prioritas sing paling dhuwur nilainya iki masjidnya apa keratone apa pasare. Menurut gue? Masjid. Jadi masjid itu lambang dari Islam. Yang kata Anda tadi khalifah, ya. Khalifah itu ngatur kabeh. Anda jadi khalifah Nabi Adam dan anak turunnya kuwi ngatur wiritan ora? Ayo, Dek. Maksudnya ngatur wiritan gimana? Kowe kan khalifah. Khalifah itu artinya manajer. Manajer itu artinya kowe ngurusi kabeh, kok atur nandur, wititan, kuwi khalifah, ya. Ya lah. Kowe ngresiki kali kuwi khalifah. Kowe ngliwet kuwi khalifah. Ya lah. Kowe berumah tangga kuwi khilafah juga. Ngono ya. Dudu khilafah HTI loh iki. Khilafah dalam arti yang universal, ya. Nah, saiki aku takon.
Politik Indonesia ngatur Islam apa Islam ngatur politik Indonesia kudune? Islam ngatur politik. Bener. Dhisik endi politik Indonesia karo Islam? Islam terlebih dahulu. Islam ki mulai kapan? Sejak masuk Indonesia. Loh, maksudnya gimana? Maksudnya gimana? Mulanya aku lagi ketika masuk Indonesia atau apa secara menyeluruh yang dimaksud? Menyeluruh, dadi ngene lho, mulai aku lagi kondo ora ono sego goreng nek ora ono sego, ora ono sego nek ora ono beras sak piturute. Nah, Islam kuwi le teko ning donya iki mulai kapan? Mulai Nabi Muhammad. Nah, berarti Nabi Isa dudu wong Islam. Nah, iki lho wong Islam saiki ra cetha pengetahuane. Dadi Nabi Musa kae dudu wong Islam. Ya, piye? Ayo, bingung dhewe kowe. Dadi Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim mlebu neraka. Islam kuwi sejak Nabi Muhammad apa sejak Allah gawe kuwi wis Islam? Gawe apa wae kuwi Islam berlaku. Ayo Dek, dijawab Dek. Sejak Allah gawe. Nah, dadi sadurunge ana menungsa wis ana Islam durung? Sudah. Nah, berarti jawabanmu sing mau kan Islam sejak kapan? Sejak Muhammad SAW. Salah apa bener? Dicekel terus tadi mikrofonnya. Salah. Nek kue ngomong Islam kuwi dimulai oleh Rasulullah SAW, berarti nabi-nabi sing 24 liyane kae ora ana sing muslim. Betul ndak? Nah, padahal Nabi Adam muslim apa dudu? Muslim. Oke, wes. Iki pengetahuan ke belakang. Namanya khol kan harus tahu ke belakang, gitu ya. Nah, berarti ono kerajaan, ono republik, ono komunitas, ono nomaden di hutan-hutan, ada kelompok masyarakat apapun wis dikai Gusti Allah Islam dienggo ngatur, betul enggak? Betul enggak? Ya, betul. Nah, kembali ke Jogja tadi berarti masjidnya mbembing keraton karo pasar apa masjidnya melu pasar karo keraton? Masjidnya bimbing keraton sama pasar. Ya. Nah, sekarang gini, supaya Anda tidak bingung. Carane Islam ngatur keraton ini apa kudu dadi keraton? Tidak. Iya. Carane ngerubah Indonesia menjadi khilafah ki apa kudu Indonesia dadi negara khilafah? Tidak. Apakah Pancasila itu merupakan bentuk khilafah? Iya. Iya. Ya kuwi sak isone Indonesia nggawe khilafah jenenge Pancasila kuwi, jenenge NKRI kuwi. Jadi Anda boleh tidak sependapat dengan HTI ya, tapi jangan menentang khilafah karena khilafah itu adalah kemauannya Allah Subhanahu wa taala. Ngerti ora? Kowe entuk ora mangan gedhok ning kowe aja anti telo, ngerti ora? Cetha ya Mas ya? Nek ora mangan gedhok ora apa-apa. Nolak gedhok ora apa-apa ning aja anti telo. Bab telo kuwi saka Gusti Allah, inni jailun fil ardi khalifah. Jadi cetha ya Dik ya. Jadi ndak ada kolaborasi antara agama dan politik. Nggak ada, itu bukan cara berpikir kita, benar ya? Kalau ada masalah tolong diatasi, kalau tidak ada masalah tolong kita saling tolong menolong satu sama lain untuk ketenangan bersama. Ya, gak apa-apa. Aku ora masalah. Kowe saiki bali kabeh aku ya ora masalah, aku ya tak bali. Karena aku ora duwe tuntutan apa-apa nang menungso. Aku iki ora nuntut kowe apa-apa, babar pisan. Kowe gelem alhamdulillah, kowe ora gelem aku ora masalah. Aku ora nuntut kowe apa-apa, ora berharap apa-apa. Karena Allah mengatakan wa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Dadi aku berharap nang Gusti Allah tok, nang menungso ora berharap. Monggo arep Jokowi arep Prabowo, syukur bareng-bareng. Jarene cinta rakyat karo to, mbok wis bareng-bareng. Presiden wong loro ya ora masalah. Wakile papat ya ora masalah. Wong bareng-bareng ngabekti rakyat timbangane musuhan terus. Engko nek sing dadi Jokowi sing anak buah Prabowo dengki terus, engko nek sing dadi Prabowo anake Jokowi nesu-nesu terus, mbok bareng wae. Lho tapi aturannya enggak gitu ayo, aturannya uruban. Wong aturan gaen-gaenan dhewe kok ora dirubah dhewe. Nek sing ora entuk rubah kuwi Quran.
Ya ra. Ning nek konstitusi Indonesia rubahan ping 1000 ora masalah. Sing penting apik nggo rakyatmu, betul ndak? Ngono cara berpikirnya. Dadi nek aku kok ngontak kok takoni piye 2019, ayo nek iso bareng kae wong loro. Wong karo janji niki arep nyenengke rakyat karo kok. Timbangane musuhan ning tengah dalan ku 5 tahun meng gupuh musuhan ora sida ngurusi rakyat. Gitu kan? Mending bareng wae. Engko aku sing nglantik lah. Presiden double gitu ya. Ora masalah toh. Kenapa yang satu kepala negara, yang satu kepala pemerintahan mbok ngono kuwi. Sama dengan Malaysia, Singapura, Inggris itu ada kepala negara, ada kepala pemerintahan. Mestinya kalau pakai sistem itu, katakanlah Prabowo kepala negara, Jokowi kepala pemerintahan, monggo. Orang masalah aku kuwi sapa wae. Wong aku ora mengandalkan Indonesia itu anak asuh saya. Saya akan nolongin Indonesia, saya tidak akan minta tolong kepada Indonesia. Betul enggak? Ngono sikapmu, Le. Tulungan Indonesia. Kowe rasa pusing oleh Indonesia, nek kowe iso nulung tulungan ngono wae. Wong kowe nek presidennya Jokowi kowe adus ora? Nek ganti presiden adus ora? Ganti presiden kowe tetep rabi to? Ora ana pemerintah kowe tetep mangan ora? Jadi uripmu ki ora terpengaruh apa-apa. Kowe tetep rabi, tetep adus, tetep ngising, tetep nguyuh ora ana masalah. Aja terlalu pusing karo Jakarta, kemeng gone asu kerah. Ya ora? Wis kowe wong Jepara madhep mantep gemah ripah loh jinawi dengan hidupmu sendiri. Ngono ya? Oke. Ngono ya? Cukup ya, Dik ya. Coba Karena dipikir gini, ulang. Menurut pandangan orang kan gini, kita tidak mungkin andai pun calon kita kalah, kita pun tidak pindah ke negara orang lain. Saya kira begitu aja. Karena saat ini lagi digoreng dengan agama, istilah politik yang sini berbicara takbir, mengumandangkan takbir, yang sana juga mengumandangkan takbir dengan otak yang panas, begitu. Lah iya lah, kowe melu-melu ora. Tidak. Lah iya wis tenang wae ora melu kowe. Wis kelonono bojomu selesai masalah. Meng kowe iki tertib utekmu ngene. Oh kae Allahu Akbar ning atine ngene, ngono ta? Oh kae agama kok ditunggangi. Oh kae kok politiknya ditunggangi untuk jabatannya. Ya kowe kudu kecerdasan ngono kuwi dan kowe rasa nesu. Saya ini pegang banyak keris teman-teman sekalian, pegang banyak kunci, tapi saya sangat bersabar dan saya biarkan. Kecuali Allah memerintahkan kepada saya. Jadi kalau tadi ada yang nanya sampean tadi gue yang lakukan kok ora gelem to, Cak? Rasulullah mengatakan salah satu sebabnya ya. Aku mencolot ya Mas Islami ya. Rasulullah mengatakan wahai Abdurrahman, ada temannya, kamu jangan meminta kekuasaan atau jangan menawarkan diri untuk ikut berkuasa. Karena kalau kamu menawarkan dirimu untuk ikut berkuasa, Allah tidak turut campur di dalam urusanmu. Wani po, Gusti Allah ora turut campur. Dadi aku iki sing rawani iki mencalonkan diri iki moh-moh tenan aku. Dadi aku iki ora iso ndelok raiku ning baligo-baligo. Kayak piye aku, izin aku liwat MH untuk Indonesia, prek, ngono ya. Gek kowe iki sapa kan aku diono wong ngomong gek kowe iki sapa. Bal aku jane ya pantes lho, ya. Oke lho wong sing ora ana hubungane, wah melu badminton menang, melu tinju menang to ning TV kuwi, ya to? Gek kowe iki sapa to Le kan gitu. Gek kowe tahu apa? Kowe tahu nyenengke atine wong sak desa wae tahu. Kowe nyambangi kanca-kancamu ning desa wae ora tahu. Siapa pemimpin nasional yang seperti ini? Aku dulu pemimpin nasional, piye tau kowe iki? Sapa sing sekarang jadi pemimpin nasional yang pernah embat-embatan ati bermesraan kaya ngene iki sapa aku takon. Itu semua tidak membuat saya terus pengen dadi apa-apa. Ngono lho, Dik. Dadi wis to, aku rawani no, Dik. Engko nek aku saiki mencalonkan diri. Aku wani tanding medan apa? Wani aku yo diplomasine yo oke, carane ngrayu wong yo oke, wong meneng cep nganti jam 3 esuk iso kok. Ayo jajal nek Prabowo karo Jokowi iso.
upamane ya nek arep ngono ning aku ora pamrih kuwi lho, aku rene iki mung tresno karo kowe kok. Dan ini Allah yang menciptakan, engkau datang ke sini Allah yang nyuruh, engkau diam di sini Allah yang menyuruh. Ini semua karya Allah Subhanahu wa taala, bukan karya saya. Nek arep tanding aku jane ya wani, ning ojo bayangke aku kalah. Aku menang wae ra gelem apa meneh kalah. Lu menang lho ora gelem Mas, apa meneh kalah. Dadi aku ora arep tanding karo sapa-sapa. Aku tanding karo bojoku wae. Ngono ya? Wis monggo. Ojo kuatir, Indonesia tidak tergantung presiden. Indonesia tidak tergantung DPR. Indonesia itu tergantung imanmu, takwamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tenang bae kowe, ya. Rasa cemas. Pilpres, kuwi mung 5 tahun urusan sedelet. Engko 5 tahun meneh ya wis ganti meneh. Kuwi mung urusan sprint jangka pendek, urusan kita jangka panjang dunia akhirat. Betul enggak? Kita mencari sesuatu yang abadi, cinta yang abadi dengan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hidup kita, tadi ada pertanyaan, tak menjawab lagi. Apa to janjane sing digoloki wong urip sapa sing takono? Kowe ya. Nah, kowe arep karepmu dhewe apa karepe sing gawe urip? Saya tanya. Gimana, Cak? Gini. Kalau Anda itu Anda ini yang menciptakan hidup apa yang diciptakan? Yang diciptakan. Oke. Sekarang kalau ada lukisan, itu lukisan itu menciptakan atau diciptakan? Lukisan itu. Lukisan itu. Lukisan itu diciptakan. Diciptakan. Lukisannya manut sama pelukisnya apa boleh ngelukis sendiri? Ya manut. Manut. Lah saiki aku nek kowe takon arep ngopo to urip ki, kowe manut nang kowe apa manut nang sing gawe kowe? Manut sing gawe urip. Kalau nganut sing gawe kowe, jelas wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Posisine ngono kuwi. Kowe iki ning kene iki goleki Gusti Allah ilaihi rajiun, ning aja lali uripmu ning dunya. Jadi urip ning dunya ning aja lali, aja ora nyambut gawe, aja ora nyekolahke anak ning kuwi tok. Ning prestasi adalah ketika kita lolos ke akhirat. Itu maunya Allah begitu, makanya dibaca. Itu surat apa itu? Ya, wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Saiki nek nganggo cara berpikir cah modern. Ada primer, ada sekunder. Ada utama, ada skala prioritas. Ya, ada skala prioritas. Menurut Anda yang primer dunia apa akhirat? Akhirat. Akhirat. Ya sudah kalau gitu hidup di dunia ini kan sekunder. Sing penting kowe ora nglarene wong, kowe tetep gawe SIM karo KTP, ya toh. Nek ana polisi ngamping-ngamping ning wit-witan kowe ya piye carane? Ngono ta. Ngono ta. Ya tadi. Ya, hidup di dunia ini tidak penting-penting amat, yang penting kita lulus di akhirat, betul enggak? Seluruh yang kita upayakan di dunia ini dalam rangka supaya lulus di akhirat, kan begitu. Jadi selama ini bapak-bapak kita agak sedikit keliru skala prioritasnya, kan bapak-bapak pesen ngene Pak. Le sekolah sing tenan ya, nganti nyambut gaya sok iso dadi wong. Ngono ta? Saiki lak isih wedhus kowe ya. Sosok iso nek iso dadi wong ning aja lali sembayang ngono ta? Iya. Nah, jadi akhirat ning aja lali. Nah, sing aja lali tadi apa? Menurut Allah. Dunia ming aja lali. Nek akhirat kuwi sing tenanan, sing kowe fokus. Gitu. Tapi gini Cak tanya. Kita memang hidup di dunia ini, tapi tujuan kita di akhirat. Nah, ya. Bagaimana kita bisa menyeimbangkan antara nafsu, hati dan pikiran kita? Sedangkan kita semua tahulah tujuan kita, Allah. Ketenangan kita, ya Allah. Di mana-mana kita, yang kita cari Allah. Tapi ada yang menggoda, kita punya nafsu. Bagaimana menyeimbangkannya? Pokoknya ngene Dik, nek wong Jawa iki wis nemokke ngelmu kuwi kelakone kanthi laku. Nek kowe menjawab secara intelektual kowe ora ketemu-ketemu. Lakonono. Nek kau lakoni engko kowe mendapatkan bukti-bukti. Aku sudah 6 tahun Dik dan aku ngelakoni ngono kuwi. Aku ora tau golek jabatan, ora tau golek kekayaan, aku ora tau rebutan sapa-sapa. Aku entuk bojo Mbak Novia iki ya ora rebutan karo sapa-sapa. Jadi lakonono nek kamu mau melakukan itu tadi, sekunder, primer, sekunder tadi, Allah akan memberi bukti kepadamu. Allah akan baca surat At-Tolak ayat 2 dan 3. Di situ Allah memberi 4 untuk
syarat dua. Jadi kue tuku loro untuk papat. Buy two get four. Tuku loro untuk papat. Ya, diwaca engko. Nanti ya. Iya. Mayat laki la yaj'allahu makhrajan wa yarju min haitsu la yahtasib wa may tawakkal Allah wa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Ayat 2 dan 3 At-Tolak. Udah, kowe setor takwa Allah ngekei loro. Kowe bertakwa itu kowe waspada eling Allah terus. Apa wae kembalikan ke Allah lagi. Nah, kowe untuk loro, siji, nek kowe duwe masalah dikei jalan keluar. Siji, nomor loro. Kowe dikei rezeki tanpa kok kira-kira. Kowe ora ngerti saka ndine pokoke kowe untuk rezeki. Aku ora iso dalam manajemen modern ora iso. Makanya ala konono wae, ala mono wae aja kuwatir. Takono Mas Yusron ini. Mbuh liwat tril, mbuh liwat apa pokoke ono duite, ngoten nggih. Ya Mas, kalau Anda setor tawakal, Allah ngasih 2 lagi. Apa? Wa may taqalla wa hasbu. Allah menjadi akuntan hidupmu. Allah ngitung masa depanmu, ojo kuwatir. Wis to. Kowe dhewe ora nyangka nek Gusti Allah jebul wis nyediakake rezeki kaya ngono kuwi, berkah sing kaya ngono kuwi. Apa yang saya capai sekarang semua pemberian Allah dan saya tidak pernah berani memimpikan bahwa saya mendapatkan 1/10 saja dari apa yang Allah sekarang berikan. Aku lungguh kaya ngene iki ben bengi dengan puluhan ribu masyarakat di mana-mana, itu tidak berani saya memimpikannya dan tidak berani saya membayangkannya. Itu Allah kasih saya. Mergo aku percaya tenan karo Dek. Aku membabi buta sama Allah. Wis pokoknya Allah tenan bener wis ngono tok, gitu Dek ya. Jadi lakonono ya. Tinggal kita berprasangka baik sama Allah dan percaya. Iya lah, ngopo kok ndak berprasangka buruk karo Allah? Rugi kowe. Rugi. Iya lagi ngertos aja. Lagi ngertos sih jawabannya. Iya, tadi ya wis pokoke wis to lakonono kowe gumun dhewe engko mesti kowe meneng-meneng Gusti Allah jos tenan kok. Jos. Yes, jos ngono ya. Enggak tak ngoten, Cak. Jos Gusti. Ah iya, ngono ya sip ya. Wis aku percaya karo kowe. Kamu punya determinasi ke masa depan ya. Kamu bisa memimpin cukup banyak orang ya. Kamu bisa memanage cukup banyak masalah-masalah ya. Yes, ditekuni sekarang dadi ahli di suatu bidang. Pilih apa? Ojo nganti ora ahli. Kue dodol tempe ra masalah ning kue kudu ngerti tenan tempe, cinta tenan tempe sampai akhirnya wong angger kelingan tempe kelingan kue, ngono lho. Ngono lho ya ra. Kue dodol sandal ra masalah ning kue ahli sandal. Gitu. Ya toh? Dadi nek ono wong mikir sandal kelingan Nasrul kan begitu ya. Gitu ya Dek ya. Oke, tepuk tangan. Berikutnya Mas Islami. Terima kasih, Cak. Selanjutnya, bodohnya orang pinter sama pinternya orang bodoh itu yang bagaimana? Ya kuwi sawang sinawang, ana wong pinter di dalamnya ada kebodohan, ana wong bodoh di dalamnya ada kepintaran. Kuwi sawang sinawang nek cara Jawane. Bahasa Indonesianya ndak ada, bahasa Arabnya ndak ada, bahasa Inggrisnya ndak ada. Kuwi wolak-walik. Ana wong pinter banget itu janjane bodoh karena di puncak kepandaian pencapaian adalah Anda ternyata tidak tahu apa-apa. Kan ngono kuwi. Bodoh, begitu Anda merasa bodoh banget bisa rumongso ya, ora rumongso bisa, Anda justru akan menemukan cakrawala kawruh yang luar biasa. Iku sawang sinawang ya. Dialami saja. Ojo dadi pedoman-pedoman intelektual. Wong saiki kokean intelektual. Wong saiki kokean kepengin dadi wong pinter, ekspresi wong pinter. Ora payu pinter kuwi ning ngarepe Gusti Allah. Ora payu ning ngarepe wong liya. Nek kowe nduduke pintermu nang mila berarti kowe minteri to utawa keminter to ora ono apike kok. Di pinterku memang bahan untuk apik. Nek pintere dadi bahan ekspresinya, outputnya, aktualisasinya adalah baik, baru pinter itu bermanfaat. Nek pinter tok ora memproduksi kebaikan dadi minteri kan gitu. Gitu ya. Oke. Masih. Selanjutnya mohon diceritakan tentang umbu tadi. Pokoknya gini, dalam Islam itu salah satu puncak pencapaiannya adalah kalau tadi wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah tadi sirek dirungokke le. Kalau Anda sudah bisa menaklukkan dunia, Anda tidak tergantung dunia. Kalau Anda bertauhid kepada Allah, itu berarti yang nomor satu adalah Allah, dunya monggo. Ono monggo, ra ono monggo, kan begitu. Wong dunya akhirnya ya ora ono, awakmu dhewe ora ono. Anda nanti kan dikubur. Dan jangan dipikir Anda terus selesai, karena semua pengetahuan dan imanmu tidak terekam di fisikmu.
Kalau teori barat, semua memori ada di sini, Thomas. Lah terus nek wis mati. Nek wis mati selesai masalah. Berarti Anda tidak berpikir Islam. Tidak di sini. Fisik itu cuman memantulkan. Urat saraf, struktur segala macam di sini itu hanya memantulkan, tapi bukan penyimpannya. Ilmu itu tidak ada di dalam diri manusia, ilmu itu bertebaran di dalam berkah Allah yang kemana-mana. Aku njupuk ilmu orang mau coba buku, kecil aku orang mau coba buku, aku menggari njupuk, ketok ini. Aku ning Jepara aku dubi, aku gari moco. Iki nun mengkinu tok. Gitu ya Mas. Jadi apa tadi? Mohon diceritakan tentang umbu tadi. Umbu itu orang yang menurut saya tidak mampu melakukan seperti dia. Karena dia itu berani betul untuk mentidakkan dunia. Dunia itu maksudnya kekayaan, eksistensi, kondang, terkenal, popularitas, jabatan. Dia itu raja, kaya raya. Tapi dia tidak mau jadi raja dan dia tidak kaya. Semua kekayaannya dikasih ke keluarganya, dia tidak kaya. Dan dia seharusnya penyair utama Indonesia tapi dia tidak mau. Semua puisinya dicuri oleh dia, jangan sampai dimuat di koran-koran dan majalah-majalah pada waktu itu. Kabeh wong lak kepingin itu Mas, kowe lak wong kowe nggawe medsos dhewe kok muat puisi-puisimu dhewe. Zaman biyen ada majalah sastra dan Horizon, semua orang sastra kalau karyanya, cerpen atau puisinya dimuat di majalah sastra atau Horizon itu padha karo lunga kaji rasane. Wah, kuwi sampuh banget wonge. Nah, umbu jangan sampai puisinya dimuat di majalah itu. Kurang piye kuwi. Jadi dia seorang zuhud yang luar biasa, seorang pejalan tauhid yang luar biasa sehingga dunia tidak pernah bisa menaklukkan dia. Bahkan umbu ra duwe dompet. Dia nyimpen duit di uwel-uwel karo plastik seleke nisor dipendem ning lemah nisor wit-witan. Dia tidak punya rumah, dia tidak pernah pakai motor, dia tidak pernah pakai mobil, dia jalan kaki sejak dulu sampai sekarang. Artinya dia tuh betul-betul menikmati Allah, menikmati akhirat, menikmati jangka panjang. Apa nek ning dunya kaya ngene iki apa gitu loh. Itu Mas ya. Mudah-mudahan ini cukup menggambarkan untuk awal aja. Jadi seorang zahid, cari teori mengenai zahid dan zuhud. Karena puncak tasawuf itu zuhud. Itu loh. Kowe seneng duit pancen edan apa? Ning aja rumangsamu aku iso kalah karo duit, ngono lho, Dik. Ngerti ra? Rumangsamu aku ora seneng duit. Aku seneng duit edan apa? Ning aja duit aja nyongkon aku iso kalah karo kowe le. Ngono lho. Kene gon piro? 5 gebok kene. Kowe kepengin tak obongi. Pengin tak buang nang kali tak buangi. Kowe tak keke. Ora masalah. Nek kaya Puntadewa kowe aja menek keraton dijaluk karo Sengkuni karo Duryodana. Bojone dikeke ya. Bojone dikeke nek pancen ana sing njaluk. Ngono kuwi saking ora terikatnya kepada dunia gitu ya kira-kira ya. Itu sekedar wacana aja tapi tolong cari sendiri mengenai zahid dan zuhud. Berikutnya. Selanjutnya masalah ngrenengi tetangga tadi. Ini kasuistik deh ya. Kasuistik itu artinya lu nek kowe main grenang-greneng ya ora apa-apa to ya. Nek grenang-greneng dhewe itu bukan hanya grenang-greneng, Cak, tapi punya niatan buat berbuat jahat juga kepada tetangga gitu. Ya sepanjang ora kok lakoni ya ora masalah. Oh, iki Caca iki sering duwe niat untuk meniduri wanita-wanita yang di mal-mal itu. Oh iya langsung toh. Ngono itu. Ya toh, nek duwe niat oke, niat jahat oke banget, angger ora kok lakoni, ora masalah. Itu Allah pemurah sekali. Kalau Anda punya niat baik, durung kok lakoni wis dikai ganjaran. Ning nek kowe duwe niat elek, angger ora kok lakoni ora masalah. Dadi kowe nek karo cah wedok nek disumbungi kowe tak khayalke lho kapok kowe engko. Ngono ya. Ora salah wong khayal tok kok ya toh. Kan gitu. Artinya nek ngancam cah wedok ngono ki carane kowe. Tak imajinasi loh kamu nanti kan. Angger ora lakoni gitu ya. Ya, Anda sudah tahu dong kalau Anda berbuat jahat kepada tetangganya apapun sebabnya tetap salah gitu deh ya. Menurut saya dicarilah. Jadi ono jalan keluar linier, ono jalan keluar zigzag, ono jalan keluar siklikal. Kowe golek sing luwih ombo. Jadi
hidup itu masalah tidak hanya diselesaikan dengan lurus tapi kadang-kadang mubeng. Kadang-kadang mubengi ora horizontal tapi mubengi vertikal utawa diagonal. Hidup itu kayak gitu. Iso kok, Dek. Wong biliar aja untuk memasukkan ke sana kan orang langsung terus tapi dipantul kita terus ngono toh. Nah, urip ya kaya ngono kuwi. Saya kira Anda cukup dewasa untuk tahu itu. Ya, Dek ya. Oke. Makasih, Cak. Ya, sip. Nek ming niat di jahat ra apa. Ini yo kok terus-terus ke. Ya, ya. Oke, berikutnya. Ya, selanjutnya. Apa yang harus kita cari sebagai khalifah Allah? Sudah, saya jawab tadi. Ya. Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah. Ya. Selanjutnya, aku ingin nambah sidik. Kowe iki karo Gusti Allah iki ora dituntut banget-banget ya ora. Nyun sewu ya tak yang di Maiyah kemarin yang kita coba kasih tahu kan gini. Kowe salat kuwi anu dawuhe Kanjeng Nabi piye? Sallu kama ra'aitumuni usolli. Wis urung taono sing wong mikir kuwi. Coba nek kalimate iki sallu kama usolli. Salato kaya aku salat. Iso ora kowe? Mudhar to kowe? Slamete lho kalimat iki longgar banget. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Wis sembayang sak rohmu lek ku salat piye? Sak rohmu. Lah penak to kowe? Bayangke nek salat kaya aku salat, mudhar kowe. Tapi Kanjeng Nabi itu longgar sekali, melapangkan, memudahkan kita semua, maka kalimatnya dibikin retorika seperti itu. Sembayanglah, sepengetahuanmu aku sholat itu bagaimana? Sa'ruhmu lah, penak tau gue. Jadi orang nuntut-nuntut banget. Jadi gue Allahu Akbar, orang kudu ngene banget ya. Kadang Kanjeng Nabi kadang semene, kadang Allahu Akbar ya ono. Ngene malah ora tahu, Allahu Akbar ora tahu. Paling pol ning kuping Allahu Akbar. Nya apa? Jempole nang nisore kuping ini Allahu Akbar. Nah, kuwi bener kabeh insyaallah. Karena urung ana video le. Nek upamane ana video gari direkam, diperbanyak, copy paste, disebar melalui Facebook, melalui Instagram, ngene lho salat gitu. Tapi kan ana sing ndelok Kanjeng Nabi nek rukuk ngene, nek tumak ninah ngene, macam-macam bahane. Kuwi kabeh bener. Aja nesuan karo liyane, gitu ya. Pokoknya nek ana wong salat kok rada beda sithik, kowe nang nek umroh kelak oke to wong salat aneh to. Allahu Akbar ngene to ya ana lho kuwi. Ora ngene ya ana. Kowe ora rasa nesu. Ora rasa piye to kowe iki ora rasa ngono kuwi, ora paham wong Iran kok, gitu. Gitu. Dadi pokoke wong sing ora padha karo kowe dongake muga-muga Allah nampa kuwi. Sebab dia yang ndonga kuwi kae kok seje karo aku muga-muga Allah nampa. Jadi aja krasa bener dhewe gek kowe iki ya salah kan gitu. Betul lah Mas? Asa antukrihu syai'an wa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an wa syarrul lakum. Sing kok ora sing kok benci sing kok ora kok senengi kuwi gek-gek kuwi sing luwih apik timbangane kowe, sing kok pek-pek, sing kok bela-belani gek-gek kuwi malah bahaya dan ngerugekke kowe. Kata Allah seperti itu. Jadi hidup itu sawang sinawang nek cara Jawane. Jelas ya? Berikutnya Mas Islami. Selain agama Islam, apa bisa masuk surganya Allah? Itu kan jawaban qot'i Mas. Ya Mas, qot'i itu artinya pasti. Ojo meneh kok wong Hindu Mas. Aku takon, jenengan mesti mlebu surga? Mesti. Sampean. Pasti masuk surga. Ragu-ragu Cak. Nah, dan tidak mungkin ada kepastian karena kepastian hanya ada di tangan Allah. Kita hidup itu muga-muga sapa ngerti gek ngono ki lho urip ki. Sepanjang hidup kita mek la'allakum. Coba saiki poso la'allakum ya. Kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Jadi poso kaya wong biyen kae ya poso. Sapa ngerti kowe luweh bertakwa. Jadi kalimatnya bukan litakunu muttaqin. Nek litakunu muttaqin artinya ben kowe dadi wong takwa. Ora kok, kalimat itu kata kerja, la'allakum tattaqun. Jadi dia dinamis terus.
sok iya sok ora. Ngono kuwi. Sama dengan keluarga sok sakinah sok ora. Entuk seminggu mulai rasa sakinah. Engko bengi-bengi jam 11 Mas sakinah yuk, sakinah. Gitu. Ya, hidup itu dinamis ya. Jadi jangan menjawab. Jadi nek aku Mas posisinya sederhana. Ayo didongake muga-muga kabeh wong apik diterima Allah, dilebokke swarga ngono ya. Karena dia Hindu, apa Buddha, apa Kristen, apa Islam, itu adalah urusan dia sama Allah. Dia tidak ke kita urusannya. Kan kalau Anda bersahadat kan ke Allah, tidak ke saya. Jadi saya tidak punya urusan sama itu sebenarnya. Kan gitu Mas. Gitu ya Mas ya. Dongake wae. Sing penting wonge apik, dadi kancamu sing apik ngono ya. Oke. Terus iya, selanjutnya apa jati diri itu? Cara mengetahui jati diri dan bagaimana cara mengaturnya? Ngene. Teorine oke deh. Jadi kalau dalam bahasa modern ada identitas, ada personalitas. Kalau personalitas iki apa sing Gusti Allah gawe? Kowe rambutmu keriting, kowe irungmu mancung, kowe gegermu melengkung. Sak piturute itu namanya personalitas. Tapi kalau identitas adalah yang kamu temukan atau yang kamu bikin di dunia, kamu jadi tukang sandal, kamu jadi pegawai negeri, kamu jadi penarik Grab, misalnya gitu ya, itu identitas. Kalau kowe adalah kowe kuwi dengan wajah dan badan itu namanya personalitas. Nah, jati diri itu apa? Nyuwun sewu ya, kata jati diri itu juga dulu tidak diurus dan dilahirkan dengan benar. Maksudnya jati diri apa? Saiki saya delok nek pejabat kae. Yang disebut jati diri itu kan jabatannya toh. Jati dirinya wali kota, jati dirinya tentara kan begitu. Itu bukan jati diri, itu bukan diri yang sejati. Diri yang sejati adalah yang diciptakan oleh Allah. Gitu ya. Jadi misalnya nih, kalau beras, kalau padi itu jati diri, tapi kalau nasi goreng itu bukan jati diri. Betul enggak? Ngerti enggak? Sebab nasi goreng wis diolah oleh manusia. Jadi itu bukan jati diri, yang jati diri adalah padi. Nah, saiki sing kok takok iki padi apa sego goreng? Ya. Nah, saiki sing penting kowe mengenali parimu. Kowe mengenali parimu, aslimu ki apa? Kecenderungan dari Allah itu apa? Kowe seneng apa? Pinter apa? Kecenderungan pribadimu apa ya? Misalnya kowe seneng transportasi, kowe seneng nyulam, kowe seneng tetandur misalnya, menandur gitu ya. Temukan siapa dirimu gitu ya. Nanti dari jati dirimu itu kamu aplikasi menjadi identitas. Gitu. Nah, ya jati diri itu kecenderunganmu dari Allah itu apa? Ibarat woh-wohan ki ana menungso sing dadekke pari, ana menungso sing dadekke kedele, ana menungso sing dadekke jagung. Ngono ya. Nek kowe iki jagung, aja bercita-cita seperti kedele. Nah, ngono ta men. Nek kowe iki pitik, aja njur bercita-cita mabur. Nek kowe iki manuk rasa melu lomba renang. Saudara. Nah, susahnya sekolahan modern itu tidak peduli. Kowe iki manuk apa iwak. Pokoke kabeh dididik padha. Kan ngono. Nah, itu membuat Anda harus mencari diri Anda sendiri. Gitu loh. Makanya saya tidak sekolah antara lain mergo lho aku dudu kuwi ya. Aku ora kaya sing kok omongke kuwi dudu aku tak golek awakku dhewe. Akhirnya dadi kaya ngene iki. Dadi nek kowe ngarani aku apa saiki? Misalnya Kiai Haji, yaitu kan identitas teknis. Gelar akademis ya bukan, nek aku dokter itu gelar akademis. Tuh. Tapi apakah seorang dokter pasti sepandai atau pasti lebih pandai daripada yang bukan dokter? Ya ora. Jadi sebenarnya identitas teknis yang dihasilkan oleh budaya manusia, sekolah-sekolah dan lain-lain itu juga tidak menjamin apa-apa. Apa meneh saiki kiai iki apa? Nek ulama isih ana dasare. Nek kiai kan ora ana dasare. Gus apa meneh. Gitu ya. Nek mbah dasare meng bawa aku luwih tuwa, kowe tresno aku tresno kowe, meng kuwi nek mbah to. Nek cak meng kanca, mas gitu kan, bang kan gitu. Ya itu identitas budaya aja gitu. Nah, saiki nek saya ini ada beliau dari
Koramil ya, ada beliau dari Polsek ya. Itu identitas beliau. Sekarang nek kue aku takon, itu profesi beliau. Nek aku takon profesi kue apa? Aku takon kue. Jadi ono intelektual, ono cendekiawan, ono seniman, ono kiai. Aku apa aku? Budayawan ki apa? Budayawan kok pengajian? Ya sing pengajian ngene iki kiai no, ulama no. Ya ora? Ayo piye? Apa kira-kira aku iki? Itulah. Konco sinau. Berarti kan mengkonco dudu profesi toh? Nek profesi itu kan satu pekerjaan yang didalami, yang dilakukan untuk penghidupan. Nah saya kan tidak punya profesi. Wis ngene wae. Nek Kanjeng Nabi kayak apa kae? Loh, Rasul itu kan bukan pencapaiannya Kanjeng Nabi. Rasul itu kan jabatan dari Allah. Itu padha karo kowe iki jagung sijine kedele. Nabi iki apa? Ngene wae, militer apa sipil? Piye kok Kanjeng Nabi sipil perang berkali-kali panglima ya dek? Piye kowe iki? Sipil apa militer? Salah meneh. Ya sipil ya militer tergantung keperluannya. Apa meneh? Nabi pengusaha itu. Ning begitu dhek wis dadi nabi kae isih dadi pengusaha ora? Ora. Wah jan, bocah-bocah ra sinau tenan. Jadi Rasulullah itu jangan dicari identitasnya, Anda harus cari personalitasnya. Rasulullah itu apa saja. Apa saja. Nek diperlukan dadi wong tua, nek diperlukan jadi cah cilik dek dolanan karo cah cilik. Nek diperlukan perang dek dadi pendekar. Ngono lho Dek. Mulane nek di Maiyah sinau nang semut. Coba pelajari semut. Coba sinau nang semut, nek kowe gelem sinau nang semut, uripmu moncer. Coba pelajari semut, browsing atau baca buku-buku mengenai semut. Siji, ora tahu semut ketemu ora salaman. Ya ora? Dia tidak pernah berhenti silaturahmi. Nomor 2, semut tidak pernah melakukan sesuatu yang berlebihan. Nek dhek mengkudu ngangkut semut papat sak butir gula, ambok kok kayak sak sendok dhek ora oleh, itu semut. Bayangke saiki nek bupati apa wali kota, apa pengusaha. Ya ora? Betul enggak? Belajar sama semut. Semut itu enggak punya profesi. Kalau dibutuhkan pertempuran dia jadi tentara. Dibutuhkan ngangkut barang dia jadi kuli. Itu semut. Dan seharusnya kita itu seperti itu. Lah saiki nek kowe ndelok, kowe lak ketemu aku ning kene iki tok, kowe ora ngerti nek aku ngurusi Pak Harto biyen aku dadi apa nek pas iku. Kowe ora ngerti aku ngurusi wong Dayak karo Madura. Kowe ora ngerti ngurusi aku tulang bawang di Lampung. Kowe ora ngerti aku urusan Gedung Ombok. Kowe ora ngerti hubunganku karo TNI, karo Kopassus, karo Kostrad. Kowe ora ngerti hubunganku karo Mabes Polri. Kowe ora ngerti. Dadi aku iki profesine ra cetha. Aku iki meng semut. Nek dibutuhke nimba aku dadi tukang timba meng ngono tok. Jelas ya Mas ya? Jadi sekarang antara identitas dan personalitas, antara jati diri dan fungsi diri. Nek identitas itu fungsi diri, nek personalitas itu jati diri gitu ya. Karena dalam pengertian bahasa Indonesia di Dignas tidak jelas itu Mas. Ngono ya. Terakhir Pak Isoni. Masih ada? Ya. Apakah Tuhan itu adil sama manusia kok ada peperangan? Gini, sing takon Mas apa ya? Oke. Aku takon, saiki tenanan loh ya aku takon ya. Tuhan itu harus adil enggak? Ya, coba. Ojo dirubah-rubah toh, wis muni ket mau, wis. Adil. Harus adil apa tidak? Harus. Siapa yang mengharuskan? Nek kue lurah, kue kudu adil mergo kue diangkat dan dibayar oleh rakyat. Kue kudu adil. Nek Gusti Allah, kudu adil ora? Ora, Mbah. Lah ya. Dia terikat oleh siapa sehingga dia harus adil? Piye to kowe iki? Nek kowe rabi, kowe kudu adil wong kowe rabi kok.
saling mengikat diri. Lah Tuhan terikat sama siapa? Kok dia harus adil? Ayo. Gusti Allah iki ra adil ra masalah. Mbok kowe saiki iki dijupuk. Saiki iki. Israel jupuk kae cah ngeyel kae jupuk. Nah. Entuk ora Gusti Allah ngomong ngono? Angsal. Angsal. Berhak ndak Allah melakukan itu? Berhak. Allah ngene. Jibril, wis pegah karo menungso iki kae bumine dianu wae, banting wae ngono. Entuk ora? Angsal. Lah iya, sapa sing gawe bumi? Gusti Allah. Sing gawe menungso? Gusti. Lah sak karep-karepe dhek sing gawe sing duwe yo. Ya ora Mas? Lah kok kowe nuntut Allah iki piye? Lah sak karep-karepe dhek. Saiki kowe ngelukis terus kok suwek, ya sak karepmu kok obong ya karepmu wong dhek-dhekmu dhewe. Kowe ra duwe hak apa-apa nang Gusti Allah. Anda ndak punya hak apa-apa. Sak karep-karepe Gusti Allah, wong dia punya saham 100%, betul ndak? Sahammu apa? Nang uripmu sahammu apa? Kowe iso nggawe rambutmu? Mboten saged. Ra iso. Kowe iso ngatur nguyuhmu jam pira? Ra iso ta? Mboten. Lah ya kowe iku ndak punya kuasa apa-apa atas hidupmu sendiri, apalagi atas Tuhan. Tapi Tuhan mutlak kekuasaannya atas apa saja. Karena dia yang menciptakan, dia yang bikin. Maka Tuhan boleh dan berhak tidak adil. Satu ya. Tapi deloken Allah adil. Tidak karena harus, ning Allah itu sendiri adil. Apa karepmu piye? Ora ono perang ngono. Iya. Loh, perang ki elek. Kan akeh sing mati, Cak. Loh, nek bar mati terus nang ndi? Ring Gusti iki. Lah ya balik rono. Wong sing dipateni saiki misalnya ning kene ana perampok. Oh, kowe dipateni sing mati 50. Sing 50 iki nang swarga apa ora? Kowe meneng-meneng dipateni wong, mlebu swarga ora? Mlebu swarga to, apik apa elek? Sae. Lah iya. Lah kowe mikirin dunya tok sih. Ngono ki perang ngono ki. Loh, semua orang yang disengsarakan manusia lain adalah orang yang dimuliakan Tuhan dan dia mendapat surga yang tinggi di sana. Lah kowe iki uripmu akhirat apa dunya tok? Nek kowe uripmu dunya akhirat, semua itu tidak ada yang rugi. Tidak ada kekejaman. Tidak ada, Allah kejam itu tidak ada. Apa nek macan mangan pedus kejem? Mboten. Lah iya, apa ada binatang buas? Endi? Aku takon, ada binatang buas seperti yang ditulis di buku-buku? Ada binatang buas, aku takon, apa siji? Nak normalnya nggih, macan, singa. Macan ki buas. Nggih, tapi niku nak mangan kita nggih. Niku pakanane to ra. Lah iya. Lah iya, macan buas apa ora? Nak cara menungso nggih, buas ngoten. Macan itu ditakdirkan Allah tidak bisa makan daun atau rumput. Dia hanya bisa makan daging. Ya, saudara? Jadi kalau dia makan kambing, kicang, buas apa tidak? Mboten. Tidak, memang gitu kok dia. Betul enggak, Mas? Sing buas ki pejabat-pejabat tinggi di Jakarta itu. Sak penake dhewe ngomong rakyat kecil. Jenderal-jenderal yang tidak memperhatikan Koramil, Babinsa. Itu yang buas. Tur kowe iki aja ngidolakan macan. Idolakanlah kambing kalau memang kudu golek kewan. Kowe tak kandhani ya. Nek wedhus ki ora ana suket, wedi iso lho mangan. Ya ora? Wis iso mangan, pitik barang wis ngene penak dadi pitik kuwi. Nek macan kudu mangan daging, kudu berburu, kudu nguber, betul ndak? Kudu nguber. Terus engko nek wis tuwa dhek kalah karo sing nom-nom. Akhirnya dhek mati ngenes. Semua macan di hari tuanya mati nganggur, ora iso golek pangan. Jadi kowe aja mengidolakan macan, mending kamu mengidolakan kambing. Kalau kambing itu memang dimuliakan oleh Allah karena dia ditakdirkan untuk menjadi kenikmatan manusia. Kan gitu. Mulane begitu ana kurban dibeleh kambingnya dimuliakan oleh Allah. Ngono ya. Dadi balik ke keadilan sing ora adil ndi Gusti Allah. Adil sedaya. Lah iya. Kowe karepmu ora ana perang ngono. Ora ana perang.
jalan keluarnya mung siji, dadi Gusti Allah dhewe gawe menungso ora nggo perang. Aku takon ibu-ibu yang sudah berumah tangga, ana ora rumah tangga sing ora tahu kerengan? Sing ora tahu, orang itu mesti tahu toh. Aku tanya, biasanya puncak kemesraan itu di situasi normal apa bar kerengan? Iya, kowe iki kurung rabi kowe. Dereng kok, Mbak? Dereng. Wis. Dereng rabi. Iya kowe ora ngerti. Puncak sakinah bar bengkerengan kae. Penak tenan kuwi. Ya ra, Dek. Jadi itu namanya dialektika. Kalau bahasa Jawa namanya sawang sinang. Urung karuan perang itu jelek. Di dalam Islam tidak ada perintah untuk perang. Yang ada adalah perintah untuk membela diri. Tapi tidak ada perintah untuk perang. Perang itu terpaksa. Gitu loh. Andaikan kita memang dipaksa Tuhan untuk perang, ya ora apa-apa. Gusti Allah sing ngongkon. Mulane nek ana sing takon, "Cak, mbok dadi pemimpin, mbok dadi presiden, mbok dadi menteri." Nek sing ngongkon Gusti Allah aja meneh kok dadi presiden, dadi kere aku gelem. Nek sing ngongkon Gusti, lho carane ngerti nek Gusti, lha aku uripku selama iki perintahe sapa? Bendina aku mlaku iki tak titeni Gusti Allah karepe piye ngono tok aku, bendina tak titeni. Sampai setiap yang saya omongkan tuh saya mintakan ke atas. Semua sehingga saya disuplai terus menerus. Bukuku hampir 100, ora sekolah. Rumah sama aku duwe ilmu, orang duwe kuwi mung dititipi, kan begitu Mas. Lah saiki nikmatono urip. Nikmatono urip, nek kowe pengen cepet mengetahui nikmatnya hidup rabi yo. Ya ta? Terus kowe nek wis ngalami kerengan karo bojo muangkel, ya muangkel wis kaya arep kok tonyo-tonyo ya ta? Ya ta? Dan kowe ra iso nonyo bojomu karena begitu engkau berumah tangga itu sudah urusan abadi. Nek jomblo itu urusan sementara, betul enggak? Karena jomblo ada endingnya, betul enggak? Iya. Tapi kalau keluarga ada endingnya enggak? Ono pungkasane. Meskipun siji mati apa karo mati, leren apa keluargane? Betul. Enggak toh. Kalau sudah berkeluarga itu berarti kamu abadi. Nah, kamu belum pernah mengalami keabadian masalahnya. Kue si jomblo ya tadi urung ngerti. Ngene Dek ya. Wes bar tak dongake engko kowe ana motor serempetan karo kowe jebul cah wedok calon bojomu ngono ya. Amin, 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 amin. Oke, bismillah. Tapi aku seneng pemikiranmu, seneng karena gini loh Mas. Untuk menemukan cinta sejati, Anda harus kadang-kadang harus melewati kebencian yang juga sangat mendasar. Kalau Anda ingin tahu makna cahaya, masuklah ke dalam kegelapan, betul enggak? Kalau Anda ingin tahu makanan tuh yang seenak-enak makanan adalah tidak makanannya itu letak enaknya, tapi pada laparmu, betul enggak? Angger kue ngeleh, panganan enak banget. Jadi enak ki orang gon panganane, tapi pada kondisimu. Jadi Gusti Allah adil apa adil tergantung pemahamanmu dan rasa syukurmu. Saya mendapat cobaan dari Allah kayak apapun, endingnya ya tak syukuri. Mesti luwih apik timbangane sing wingi. Mergo aku dikai ujian kaya ngono kuwi. Nek gedheke ya gedhek Dik ya wis kudu abikan, wis koming ora karuan jane ketika ngalami, tapi setelah itu kita tahu bahwa ya Allah luar biasa Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ngono ya. Oke, sip. Maju terus Anda dengan pemikiran Anda dan tapi selalu minta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala.